quid agas, si non multum proficis in lingua latina? Bene, responsum est satisfacile, quamquam res ipsa non est. Audi hoc episodion, et rem disce. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est serie sermonum latinorum, ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de lectione et auditione crebra loqui velem. I'd like to talk with you all today about reading and listening frequently. Hodie vobiscum de lectione et auditione crebra loqui velem. Fere omnis lingua ex auditione et lectione discitur is learned. Discitur. Si quid legimus, if we read something, si quid legimus aut audimus quod et intellegimus et nos delectat id discere possumus, sed sodales. Hoc est dicendum. This must be said. I gotta say this. Hoc est dicendum. Non tantum semel once. Semel rem audire vel legere nos oportet. We should, it behooves us. Nos oportet. Saepe cum hominibus loquor, qui linguas discere volunt, et saepe hi homines semel rem audiunt, et noam rem petunt. Homines tamen proectiores lingua, more advanced in language, proectiores lingua, quos conveni, whom I have met, quos conveni hoc agunt. Iterumque audiunt et legunt, ea quae iam audiverunt aut legerunt. Sunt multae causae, cur hoc tam efficax, so effective, tam efficax sit. Cum rem iam lectam aut auditam iterum legimus aut audimus, iam scimus plus minusve quid futurum sit. Mens igitur, vacat, is open, is empty, is available. Vacat, et de lingua cogitare potest. Nonne pueri iterumque rem spectant, aut audiunt, aut legunt, sic linguam discimus. Ergo, si quid iam legisti, aut audivisti, quod te delectavit, et utile fuit, iterum, tertium, quartum, quintum, re utere. Use the thing. Re utere. Sodales. Nolite abire. Nam iterum. Totam rem dicam. Celerius. Et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum de lectione et auditione crebra loqui velem. Fere omnis lingua ex auditione et lectione discitur. Si quid legimus ad audimus, quod et intellegimus et nos delectat id discere possumus. Sed sodales, hoc est dicendum, non tantum semel rem audire vel legere nos oportet, saepe cum hominibus loquor qui linguas discere volunt, et saepe hi homines semel rem audiunt, et noam rem petunt. Homines tamen proectiores lingua quos conveni, hoc agunt, iterumque audiunt et legunt ea quae iam audiverunt aut legerunt. Sunt multae causae cur hoc tam efficax sit. Cum rem iam lectam aut auditam, iterum legimus aut audimus, iam scimus plus minusve quid futurum sit. Mens igitur vacat, et de lingua cogitare potest. Nonne pueri iterumque rem spectant aut audiunt aut legunt, sic linguam discimus.
Ergo, si quid iam legisti aut audivisti quod te delectavit et utile fuit, iterum, tertium, quartum, quintum re utere. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos? Quid est quod iterumque legitis aut auditis? Facite nos certiores. Make us more certain. Let us know. Facite nos certiores. Nobis scribere potestis inter commentarios, sed etiam apud situm nostrum habes ne lac, .com, linea inclinans, contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribite nobis. Gratias vobis agimus, quod nos loquentes auditis, et oportet me dicere. Gratias quam maximas patronis nostris apud Patreon agimus. Si placent ea quae facimus hac in serie vel hoc in canali, fortasse bonum consilium, a good idea, a good plan, bonum consilium est fieri patronus, nam et nobis multum significat, neque multum constat, sed etiam sunt ea quae tantum apud Patreon inveniuntur, are found, inveniuntur, ecce ligamen quod infra est positum. Speramus fore ut hoc episodium vobis placuerit. Si placuit vobis hoc episodium, specta et hoc. Multum vobis placebit. Curate vos, ut in proximum valeatis, et mementote sodales, Rem Tenē, verba sequentur.